Azul i wid i ɣ-iḥemmlen, azul, azul fell-awen irkelli. S lferḥ d ameqqran ad ken-id-mmagreɣ, neɣ ad yi-d-temmagrem, neɣ ad yi-d-tafem. Ass-agi bɣiɣ ad nehder kan ciṭuḥ ɣef, yeɛni, i Leqbayel imeɛzuzen, i wid yessnen d acu d taqbaylit, i wid yessnen tamurt taqbaylit. Yeɛni, ad nehder ciṭuḥ ɣef isaffen, ɣef iɣeẓran, ɣef idurar, ɣef aman. Si zik, nekni jamais ṭaxren-aɣ waman, jamais ṭaxer-aɣ wedrar, jamais ṭaxer-aɣ leḥcic, jamais ṭaxrent-aɣ ttjur, jamais nesɛa problème di lecɣal-agi. Nekni toujours di ccetwa, cfiɣ, ttilint tḥemmalin, ma kinin n wasif, yettawi même imdanen, yettawi ttjur, yettawi kullec ayen ma ad d-iɛeddi tḥemmalt, yettawi kullec. Ass-agi, neggra-d deg yiwen lweqt anda asifen uɣalen d les poubelles, ar din ṭeggaren les ordures, donc ur d-yeqqim ara wasif, sɛan lḥeqq diɣen, puisque ulac aman, ulac i wacu-t. Timura irebḥen, timura umi yefka Rebbi d ṣṣeḥ, nniya neɣ laman, neɣ amek i s-qqaren akkenni, seg wul-nsen ayen yelhan, ama deg unebdu, ama di ccetwa, ama di lexrif, ama di tefsut, aman zgan llan. Atan ula d aqjun-agi-inu, tellement llan waman partout, ur ten-yettagad ara, iḥemmel aman. Iḥemmel-iten parce que llan. Ma yella aman ak uɣalen, c'est un monstre imaginaire, c'est normal ad tuɣaleḍ ad ten-tettagadeḍ, ur tezmireḍ même pas ad tcucfeḍ. Acu-t aman? Kif yenna yiwen, yenna-yak, kra ssirden iḍarren-iw i ccetwa. Yenna-yak, jamais. Bibi, iya. Iya, bibi. Cukya. Imi tennam, atmaten, wellah ar d-ttmektayeɣ tamurt. Ad s-iniɣ i yiwen uqcic, Duzan Rabaḥ, nemyussan di lycée Cahni Bacir deg Iɛeẓẓugen. Iceggeɛ-iyi-d yiwet la photo asmi nella di Lǧemɛa n Sariǧ, di CEM Lǧemɛa. Nekkini kra n terbaɛt akkenni, Lwali Ɛebdellah, ttsellimeɣ fell-asen, Felden, Kernug Ḥasan, Farid Belhadi, Lǧemɛa, nekk d nekk. Donc, sina, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, sina d-xedmeɣ d'ailleurs la photo de profil-inu di Facebook-agi-inu. Nekk awen-d-iniɣ, vraiment, mmektaɣ-d, d acu d-mmektaɣ, imi walaɣ la photo-nni, mmektaɣ-d isaffen, mmektaɣ-d iɣeẓran, mmektaɣ-d akk ayen yeɛnan tamurt taqbaylit. Beaucoup plus nekkni d acu ɣur nettwaṭṭef, nettwaṭṭef lecɣal-agi. Ttjur, aman, l'oxygène nesɛa-t. Ssebba akk n wannect-agi, ad wen-d-iniɣ la vérité, ma tetbeɛem aɛraben neɣ tetbeɛem tineslemt, ula d Rebbi-agi swayes tettamnem, il est en train de vous insulter neɣ de vous cracher dessus. Leqbayel i d-yewwin iɛerbuben, Leqbayel yettabaɛen iɛerbuben, Leqbayel yettabaɛen ddin-nsen, ur ẓriɣ ara anda ad teffɣem, am kunemti am tilawin, am kunwi a Leqbayel. Ad teffɣem ar ṣṣeḥra, ki s-yenna yiwen, ṣṣeḥra mebla tili. Alors que zik-nni nekkni, xas yella uzɣal, xas yella unebdu, ur s-nettḥussu ara. Ayɣer? Parce que nesɛa ttjur, nesɛa isifen, nḥerz-iten. Ma d asmi i wen-wwin aman gar iqumam-nwen, ddaw wanzaren-nwen i sɛeddan aman, ar Lmuradiya, ad testenǧin yis-sen, ad tprofitin yis-sen, ad tesgwen ar tmurt taqbaylit. I kunwi acu ken-id-iṣaḥen? Ṣaḥen-ken-id yiẓẓan n waɛraben, lukked inselmen-agi, ttawin luḍu, ṭerrigen un peu partout, ɣ-issefsden akk tamurt. S leǧwameɛ-nsen, s nutni. Voilà, tanemmirt, awal-iw ar da, atan aqjun-nni axaṭer iruḥ, ilaq ad t-tebɛeɣ, ad t-id-nadiɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunu fell-awen.